Былыр саха дьахтара үрүҥ көмүс илин-кэлин кэбиһэр киэргэллээх буолара. Сахалыы киэргэли билигин араас матырыйаалтан оҥорор буоллулар. Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгин олохтооҕо илин кэбиһэри оҥоруунан умсугуйан туран дьарыктанар буолбут. Кинини кытта биһиги корреспондеммыт Саргылаана Ильина көрүстэ. Кэнники кэмҥэ сахалыы таҥас саҥа тыын ылбыттыы киэҥник үөдүйэн эрэрэ киһини үөрдэр. Омук быһыытынан култуурабытын илдьэ сылдьарбыт өйбүтүгэр-санаабытыгар эрэ буолбакка, таҥаспытыгар-саппытыгар көстө сылдьар. Дьахталлар ыһыахха кэтээри таҥастарын эрдэттэн бэлэмнэнэллэр. Михаил Гуляев илин-кэлин кэбиһэрдэри, бастыҥалары оҥорор. Үс-түөрт сыл буолла быһыы. Бу ыһыахха хайын анаан ыһыах иннинэ былырыын ыҥырык элбэх ылбыттара дьоннор орто дойдуга. Маҥнай кыһалҕаттан оҥорон көрөн баран, билигин олус ылларан, сөбүлээн туран дьарыгырар. Дьиэ иһинээҕилэри, чугас дьонун барыларын саха киэргэлинэн хааччыйда. Тыл арыы иллэҥ буола түстэ да маны хайаабытынан бараҕын. Заготовкатын бэлэмниигин бастаан дьэ араас. Бэлэмнээн бэлэмнээн баран дьэ биирдэ туохтаан киһи бу бачча улахан киһи бачча барыа кыра оҕо бачча туохтаах киириэ диэн аттараҥҥын дьэ оттон таҥан биһээ. Сорохтор кылгаһы сөбүлүүллэр, сорохтор уһуну сөбүлүүллэр. Бэлэм заготовкалары куораттан атыылаһан, моһуонун бэйэтэ толкуйдаан, таҥан, оҥорон таһаарар. Ис дууһатын ууран туран оҥорор буолан, оҥоһуктара сырыы аайы тупсан, киэркэйэн иһэллэр. Саргылаана Ильина, Александр Юрков, Саха телевидениета, Хаҥалас.